Awbai abrok tini bo hai no hai norok ni bagai video tubi phaikya o video khaklayo norok ni bagai kaisa srengmu ngai mano gising saima laya na sing tini ni bo hai koklam salainai phia ba norok video no puila ni simi paithak jora naidi te oba haike saima ni bagai bunisai sikang naina ni bagai chini channel no subscribe khlaidi gising tini saima laisinai Apollo 11 no ti 20 July 1969 abong kha laibumani kaisa jora hayuni joto lukurok no talni phaising mokol kaisom laijak tagi hinke afuru no puila borok khoroksa talo thana tongmani a mission no Apollo 11 hinai mung pharjakha sana thangke hayungni joto lukurok Apollo 11 no tei ashak no saimano a salo astronaut talo kaham kheno ongkhormani phia kisa jorani ulono haino hai prithibiwo kifilei phaika hinai phia ba akok joto kubuya a salo sanani thaka hingke talo omahai wngkha sing joto no khana ka hingke belai no wananai tini ni simi sanani thaka hingke 51 years sikangni kok eba khaiba BC 22 sikangni kok afuru America gabangma chaitongmani ulo Apollo 11 no talo hormani bagai tiar khalai tongo joto tiar wngma ulo Apollo 11 no 16 July 1969 no prithibini launch khlaijakmani ulo salbruini ulo talni belai kheno ganao sogimani tei kisani ulo no talo ongkhorka tei ongkhonani bagai tiar ungjak phiaba landing ni sikang jorani pherbai tei shishu yani bagai 4 second eba khaiba mufli kaibruini sikang no choli thangka aboni bagai je jagao ongkhorna tongmani aro ongkhoryawi kubuni jagao se sogisiu sanani thaka hingke aroni control center ni scientist rok bo musa idea kri tei birkhung chaloknai astronaut bo silia afuru tal bai belai kheno gana sogikha kisa kimi hakchal se tongsiu a jora belai kheno kirima singsa wngkha afuru abo landing wngkhe tamo wngkhamun mungsa silia Armstrong tei Aldrin borok khoroknai no sia tei afuru borokni birkhung bo error su klai tongkha tei automatic je samung abo jingjalo klaikha landing ni jora bo truk gana sokpai rukha afuru Armstrong wansukha birkhung no haino de klai risinai eba bode control khlai thanai jefuru bo ongkhorke bo bai baksano birkhung no bo banchirinani jarkhe ulo Armstrong yak bai map khlai suwei birkhung no control khlai mankha tei 20 July eba khaiba 20 July ni hor damchar tamui soti chisni jorao ongkhorka Armstrong je thayo eba khaiba je jagano bo choose khlaikya a jagao no ongkhorka tei aro puila Armstrong by Aldrin ongkhorma thaino mungbo pharjakha Tranquility Base hinai tei borokni hakotorni bana eba khaba flag bo kaikha tei baebrok norok wansukhna asuk jingjalni ulo a mission success wngkhana hinai phiaba abahaya tei bo jingjal kotor phainani tongkho tei jung hai borok rok hasakao tongai wansugui tongkha afuru Apollo 11 success wngkhana hinai tei tongthok lainani eba khaba celebration simise tongsiu hinai phiaba afruo a kokno kebo wansuk phano mania mission ni kubui amjok mungse tongkho abono pairia khe mission complete ingya phiaba kaisa manui chikonsani bagai mistake ungi thangka haikhe astronaut talono klai tongrok sinai tei abahai wngkha talo ongkhorma ulo fuel pipe o hamia ungrukha tamoni hinke talo temperature kom ungui tongmani bagai fuel pipe ni tei chuaimani borof ungui thangka aboni bagai pipe ni thukulupmani size ni slai gobang ungui thangka situation abahai wngkha je NASA borokni astronaut no dakti no birkhung no khali khlai dinani bagai saklainani khini tongmani a jora asukhe kirima singsa wngkha jefuru phanong birkhung blast ungui mano tomung abahai wngkhe astronaut salkudukmani bagai no arono tongruk sinai phiaba borokni kopal kaham kisa jorani ulono borok truk golikha aboni bagai pipe ni pressure normal wngkha tei borokno lagbo logirikha je borok rokni chaitok mung tongo abo magna thangya abahaino nukjakha phiaba aboni ulofano kirima singsani yakak sugyakho a jingjal eba khaiba a jingjalni yakaknani logi no birkhungni kaisa part switch hamya ongoi tolaklai thangkha aboni bagai joto circuit breakdown wngkha tei aroni power bo pura kat wngkha a jora no klaijak switch no Aldrin kunumote rutugui mankha tei kaisa jingjal wngkha a switch ni bagai hamya ungjak circuit breakdown no bahaike swnamnai abahai wansug mania bo phiaba abahai ni bagai bo training rok bo rijagiakho damdok ni ulo chaitokmang mungsa bujia ongoi Aldrin kaisa sikong no switch ni a kupla jagao haino sorawi naimani tei belai no wanama singsa je samung damdoko ungya abo kaisa sikong dama baise hamui thangka Aldrin ni wansukma baino a birkhung teisa hamui cholikha afuru joto hambaima ulo bakhlainani phiaba aboni bagai
bagui NASA plan khlaikha Columbia birkhung kainui module by prithibiwo ongkhoro abo wngkha command module aro khe astronaut tei service module tongo talni kubuni mani tubunani Columbia ni hawo sogui kheno kubuni phaisingo kaklainani tagi hinke a kainui birkhung nanglaya wngnani bagui tei afuru kainui module no Prasanto Mahasagoro klai khamun tei mission B success wngui thangkhamun sana thangke tobo phanose jwngjal pasugiyakho tagi hinke o kainui module opposite phasing thanani se lama tungsao haino hai sogoyo je speedo kainui module tola phai tongmani a jorao kisa nangkheno arono blast wngui thangkhamun phiaba arobo borokni talika haino hai logiri kha borokno afurubo kisani bagui se 24 Julaio Prasanto Mahasagoro klaikha a kainui module aro mungsa hamya wnglia ulo paithago Apollo 11 belekheno jingjalni yagulo success wngkha aro tei kaisa jingjal tongkho a astronaut o sinianugya bacteria de tongna eba virus ro abo hai wngkhe joto borok bosongno sokomor jakhamun aboni bagui astronaut no hati barthamni bagui quarantine khlai rejakha tomungno bini sago virus eba bacteria tongkhe nukjaknani bagui tei kaisangkha kubikok a quarantine center ni ongkhorna swkang borok hamkhamun eba kheba sinianugya bemar manjagui thikhamun tangi hinke tomungno alien bacteria bai manjakhe hayungni scientist rok hamri mangla khamun phiaba orobo borokno lak logi dikha tei a borok rok hayungni lukurokni bwskango real hero haike kifilei phaikha hinke bayabrok tinini bagui asukno khakhlayo norok kisale srung mankhana tei norok busungno obo haikeno logiri wi tongni norokni hamjak mung tei chuba mung tei bunango bela bela keno hambai like kaisari nani tapokdi Belaikena hambai tripuri khorang nai tongnai takukte bukuk sono sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khangkhangken daktino subscribe khlai di job nse sekang video norok nugna bagui aboni bagi ta makhlai video ni tola norok nugo yagra phai sing subscribe ni suijak kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nukjaka a bell click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge loge no norok video nugana joton sai sekang nugana aboni bagui belakeno hambai nai tongdi